อันนี้พี่เคนพิธีอุปคุตนะ ก่อนเริ่มจะมีบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการแห่พิธีอุปคุตก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นความวัฒนธรรมของชุมชนบ้านนาขมิ้นค่ะ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitā sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi บริขารบัวบานและลำแหลงเหลือง จงมาสถิตอยู่ในทิศเบื้องปัจฉิม จงรักษายังมารห้าประการ อันจักมาเบียดเบียนแก่ฝูงข้าทั้งหลาย ว่าบ้านเมืองที่ จงเสด็จลงมาสถิตอยู่ในทิศเบื้องอุดร จงรักษายังมารห้าประการ อันจักมาเบียดเบียนแก่ฝูงข้าทั้งหลายในสถาน Ôi, chưa thì phải nói. Nhớ không? Chưa.